Genuinamente considero que uno de los que puede aportar mucho a la selección y se puede abrir un lugar es McAllister, Kevin McAllister. Ya que Montiel y Molina son dos jugadores que no vienen en un gran nivel. No digo que gane la titularidad, pero capaz a uno de los dos lo termina sacando. Puede llegar a pasar. No sé a cuál realmente porque me gustaría verlo jugar ahora en la selección. Era un jugador muy completo cuando lo vi en Argentinos Juniors. Pero bueno, una cosa Argentinos Juniors, una cosa la selección. Igual es verdad que cuando él se fue a Argentinos Juniors estaba haciendo pedido, era una posible opción para River, para Boca otra vez. Hay que ver qué onda Kevin McAllister. Yo creo que de todos los que van es el que más chances tiene de decir, bueno, me puedo hacer un lugar por lo menos de suplente para jugar unos minutos. Porque, repito, ni Molina ni Montiel están en un gran momento. Montiel viene de muchas lesiones y Molina no viene tan bien. Porque en general el Atlético no viene bien. Y capaz McAllister termina dando la sorpresa en ese equipo belga que no me acuerdo cómo se llama.